Azul fell-awen. Yiwet tikkelt yella yiwen n weqcic d igellil meskin yerna d agujil, ur yesɛi ara ula d imensi n yiwwas. Ikker iceggeɛ yiwet temɣart di taddart, ikulef-itt, yenna-yas: "Ma yella tzemreḍ ad truḥeḍ ad iyi-d-txeḍbeḍ." Tekker truḥ, ad tettnadi taddart axxam axxam, ayen ur i tewweḍ meskint ad tt-id-rren, ad s-inin: "Oh, i lukan d kemmini zeɛma ad s-tefkeḍ yelli-m, ur yesɛi ara ula d imensi n yiwwas." Tenna-yas: "Ameɛna d lɛebd yelhan, d axeddam, d aṣebbar." Ah, nnan-as wagi, c'est pas suffisant yakk lecɣal-agi, amek, drus. Kker imar-nni yiwet tikkelt, tella yiwet tmeṭṭut, tenna-yas: "Ṛwaḥ ad am-mleɣ." Tenna-yas: "Tella yiwet teqcict di taddart, lmuḍeɛ leflani, ur tesɛi ara inexḍaben, axaṭer txuṣ ciṭuḥ." Tenna-yas: "Amek yeɛni txuṣ? Acu txuṣ?" Ah, tenna-yas akka, tenna-yas d tabunniyiwt. Ha, d tabunniyiwt, ay ayen i s-tenniḍ ad tamen. Ma yella tenniḍ-as atan ad d-ikkat ugeffur, ad teddu deg-s tfunasin, ad tamen. Tekker imar-nni truḥ temɣart-agi texḍeb-d taqcict-agi, tenna tɛeggen-as-tt, ameɛna tɛeggen-as-tt i wergaz-agi, tenna-yas aya, tenna-yas a mmi, tenna-yas d ayagi i ufiɣ. Tenna-yas ugin akk medden ad k-nasben, imi ur tesɛiḍ ara cci. Ikker imar-nni iqbel-itt, yedda akked temɣart-agi, ixḍeb-itt-id. A baba-s-nni, annect tuɣmart. Mi yekcem ar s axxam-nni, yeẓra belli ma yewwi taqcict-agi, jamais ad s-d-ibru. Ad tt-ijmeɛ armi temmut, neɣ armi yemmut netta. Yezmer akk ad ixdem marche arrière. Aḍeggal-nni-ines annect tecraft. Akka, d tiɣmert, d aqelluẓ. Ur ifehhem ara yakk. Ma d-yini awal d winna, ur tt-yi akk zeɛma s-tt-id-jabdeḍ akken ad s-tesfehmeḍ. Walu, d aqelluẓ. Ikker imar-nni yewwi-d taqcict-agi s axxam-is. Acḥal n yum, ɛeddan wussan, ɛeddan wuḍan. Mi d-yusa tameddit si lxedma, ad d-yawi akid-s tarbaɛt n weɣrum akked umeɛṣu n tassemt. Ad t-iger ar tmeqlit, ad t-id-yeḥmu, ad ssisnen yis aɣrum, ad t-ččen, ad ṭṭsen. Akken kan, akken kan, akken kan, tameṭṭut-nni tamexluqt-nni tuɣal teɛya. Oh, teɛya. Ad tger akka aɣrum-nni, ad tewwet-it ar da, ad d-yuɣal ar da. Tezmer ad tessebjit, dayen temmut. Tenna-yas i yergaz, tenna-yas dɣa bezzaf, tenna-yas tmergeḍ-tt. Tenna-yas ad d-tawiḍ akka ciṭuḥ, ciṭuḥ uzeggaɣ. Ad tedduḍ akka ciṭuḥ n weksum azeggaɣ, ad t-nečč. Tenna-yas tassemt-agi dɣa, tenna-yas dayen xjelliɣ, tenna-yas mi tt-walaɣ ad ɛyigiɣ. Dɣa argaz-nni ad tt-ismuqel, ad s-iqqar: "I nekk tura yuɣen tamexluqt am tagi? I lukan sɛiɣ idrimen s wacu ad d-awiɣ aksum, ɛni d tugni i ugiɣ?" Ini-as: "Aha tura," ini-as, "ḥmu-yaɣ-d tassemt-agi ad tt-nečč. Azekka ad m-d-awiɣ, ad m-d-nefqeɣ ɣer s agezzar, ad m-d-awiɣ azeggaɣ." Dɣa tefreḥ. Tečča-t, wrup, s tuffɣa n leɛqel tessebjit. Ad tettṛaǧu meskint ad d-yaweḍ uksum azeggaɣ azekka. Ad d-yaweḍ uksum azeggaɣ azekka-inna. Umbeɛd ad taṣaɣ di taluft-is. Wallah ma ilaq, mi ccɣel ad taṣaɣ, ad taṣaɣ meskint amek tesɛa nniya. Dɣa azekka-inna ad tettṛaǧu. Tekker truḥ tenna-yasen akk i lǧiran. Tenna-yasen: "Ass-agi, aql-i uqelbeɣ ɣur-i. Argaz-iw ad d-yawi aksum azeggaɣ." S-qqaren: "Uh!" Ah, tenna-yas: "Dayen rriḥa n tassemt deg uxxam-iw." Tekker imar-nni tmekken-as i tmes. Tmekken-as i tmes, tesserɣ lǧedra, lǧedra n ttejra annect n leɛǧeb. S-qqaren: "Ixeṣṣar-inu, ad aɣ-tesserɣeḍ taddart." Tenna-yas: "Ih." Tenna-yas: "Ilaq ad heggiɣ tirgin." Nniɣ-awen tameddit ad tewwet barbecue. Armi d-yewweḍ imar-nni wergaz-is tameddit, yufa-tt-id times. Yufa-d tirgin, ad tesserɣay, ad tessexsay, ad tesserɣay, ad tessexsay, tettarra ɣer ṭṭerf. Ad s-teqqar: "Tih, anda-t uksum-nni?" Ini-as: "Aya, ur d-wwiɣ ara." "Ah, ur d-wwiḍ ara? I teqqar ad aɣ-n-tasem daɣen, ad ččeɣ ass-a." Ini-as: "Rǧu tura, ad m-d-sfehmeɣ, rǧu, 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 kem-tteffeɣ leɛqel." Ini-as: "Ruḥeɣ ad d-aɣeɣ aksum-nni." Ini-as: "Umbeɛd uɣaleɣ-d tasurift ar deffir." Ini-as: "Ayen, yeɣleq?" Ini-as: "Xaṭi." Ini-as: "Nniɣ-as tameṭṭut-iw ɛzizen, ilaq ad s-d-aɣeɣ timengucin neɣ tijɣatin, kul yiwen amek i s-t-iqqar. Tigi. Yenna-yas, aksum ad teččeḍ dqiqa, d ayen ad iruḥ ad ikfu. Yenna-yas, mi timengucin ad qqiment, ad cebbḥent imeẓẓuɣen-im, yenna-yas, tasedda akka am kemmini. Dɣa tumen-it meskint, tabuniyut, tumen-it. Akka imar-nni, ruḥ xas din, xas da, xas din, xas da. Tenna-yas daɣen, tenna-yas ay argaz, tenna-yas timengucin-nni anda akka llant, tenna-yas acḥal akka seg wasmi i d-nniɣ, tenna-yas werɛad i t-id-wwiɣ, tenna-yas ih, tameddit-agi am t-id-awiɣ. Aha tura. Ikker iruḥ meskin ar lxedma. Netta d axeddam kan akkagi, d aẓawali akken neqqar. Ma yella win ad d-issersen ttɛebga, dɣa ad t-yawi netta ad d-issers, ma yella win ay ikerrzen, ad t-yawi ad izwar i yezgaren, ad yezwar i tyuga. Akkenni kan, ccɣel d ciṭuḥ kan akkagi n lxedma, ur tewwi ur terri, lɣaci ttaḥqaren-t, ur s-ttaken ara aṭas. Ɣef akken ẓran ulac, ur yesɛi ara, yerna ccɣel ur yesɛi ara le choix. Ad s-fken ciṭuḥ-nni ad ten-yeṭṭef xir daɣen n ulac. Ikker yewweḍ-d tameddit. Netta tenha kamel. Ad tettawi, ad tettarra, tekka-d akk taddart, tenna-yasen akk i lɣaci, tenna-yasen tameddit-agi ad cebbḥeɣ s tmengucin. Tekker teṭṭef tissegnit, terra-tt ar si rric, teḥma-tt, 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 armi tuɣal d tazeggaɣt, teččexčex-itt deg imeẓẓuɣen-is. Tefla, tga tiṭucin, tersa lexyuḍ. Teqqim ɣef yiri n wemnar, ɣef yiri n tewwurt, ad tettraǧu melmi ad d-yas wergaz ameɣbun, ad s-d-yawi timengucin n ddheb. Armi d-yewweḍ. Ay argaz, i tmengucin-nni? Yenna-yas, ur tent-id-wwiɣ ara. Yya, safi tkellxeḍ-iyi? Yenna-yas xaṭi, yenna-yas nekk ad kem-kellxeɣ neɣ d kemmini? Yenna-yas melmi akka ɛni skiddibeɣ neɣ ttkellixeɣ nekkini? Yenna-yas aya, yenna-yas xemmemeɣ. Yenna-yas ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, uɣaleɣ-d tasurift ar deffir. Tenna-yas daɣen ayɣer yeɣleq? Yenna-yas xaṭi, ur yeɣliq ara. Yenna-yas muqel kan taxxamt-agi deg ara nettɛici, tazeqqa-agi, yenna-yas ata tetteftutus akk fell-aneɣ. Yenna-yas agens, yenna-yas d akal, ad nelḥu ad d-itteddu deg iḍarren-nneɣ, yenna-yas ma ad teḥḍer ad tḍummeḍ ad ittanṭaw uɣebbar s igenni. Yenna-yas nniɣ-as ad ten-jemɛeɣ. Tikkelt-nni iɛeddan jemɛeɣ-ten i tmengucin, tura daɣen ad sen-rnuɣ ciṭuḥ ad m-d-awiɣ yis-sen axxam. Dɣa meskint tumen tefreḥ. Tenna-yas ihi ṣafi, ihi d tassemt ad nečč daɣen ass-a, ulac timengucin, ulac aksum. Yenna-yas akkagi, yenna-yas ma tebɣiḍ ad tgiǧǧeḍ, ad truḥeḍ ɣer s axxam ajdid, yenna-yas ilaq ad tṣebreḍ. Akka. Tekker tumen-it. Teḥma-d daɣen meskint tassemt-nni. Tečča-tt, teṭṭes, ad tettraǧu. Nnhar ittak-itt i wayeḍ, nnhar, ccher ittak-itt i wayeḍ. Armi yewweḍ lmudda-nni deg waydeg akken i s-tenna i wergaz-nni. Tenna-yas, ay axxam, ay argaz, anda-t ay axxam? Tenna-yas ay argaz, anda-t uxxam-nni akken i yi-d-nniɣ? Yenna-yas, azekka. Azekka ad ruḥeɣ ad fkeɣ aɛerbun. Tekker tumen-it, teḥma-d daɣen meskint tassemt-nni, akked terbaɛt-nni n weɣrum, tečča-tt. Armi d azekka-yinna, ikker-d yiwen n lǧiran n wergaz-agi, yesla-yas-d. Yesla-yas-d, tettwalim, zik lǧiran akk akka neṭṭḍen akk lḥiḍ ɣer lḥiḍ, d iderman akk akka, akk llant akk tzeɣwin. Ikker izwar-as-d s abrid-nni, ay argaz, ini-as ṛwaḥ ad ḍebbreɣ fell-ak. Ini-as tameṭṭut-agi, ini-as dɣa maḍi, yuh, ini-as truḥ deg-sent. Ini-as teẓriḍ amek ara s-txedmeḍ? Ini-as atan yeffeɣ-iyi-d wawal. Yella yiwen n wexxam di taddart n lmuḍeɛ leflani, ad t-izzenz bab-is, ala s 10 duru yeflan. Ma yella tebɣiḍ ad truḥeḍ ad tt-id-taɣeḍ, rxis maḍi, qqaren yesɛa taruḥanit. Kra n win ara t-ikecmen, ad tenɣ-it. Ini-as, oh, ini-as tura aɣ-it-id, ini-as awi tameṭṭut-ik sers-itt dinna, ini-as tuɣaleḍ-d. Ini-as d nettat ara k-tt-id-ifrun, ini-as axaṭer tin, ɛla ḥsab n wakka teqqareḍ aḍeggal-ik ur tezmireḍ ara s-tebruḍ, ur ifehhem ara d aqelluẓ, neɣ muc akinaɣ, ihi tura, anef-as i truḥanit-agi, d nettat ara k-tt-issirden, ad tt-tneɣ, kečč ad tt-tneṭleḍ, ur s-tebriḍ, ur tewwiḍ cceḥna. Ad thenniḍ. Ikker imar-nni iruḥ, yedda akked urgaz-agi, yemla-yas axxam-nni. Yefka-yas tadurut-nni, yefka-yas 10 duru-nni yefjan. Izzenz-as-d axxam-nni, yuɣal-d. Yewweḍ-d tameddit, yufa-d tameṭṭut-is, ad tḥelles i zzayja, ḥaǧa tamart-nwen, ḥaǧa leqder-nwen. Ad tgiǧ, ad tessiɣrit, tefreḥ, ad tettawi dderz, lǧiran ɛawnen-tt, tɛemmer-d akk tasijin-is, tikaṣrunin-is, lḥaṣul. Tenna-yas: "Azekka, nekkini ad giǧeɣ ass-a, kunwi azekka ad truḥem ad teččem ar ɣur-i, ad tfeṭrem ar ɣur-i, ad iyi-tferḥem, ad nekcet n wurar." As-qqaren akk aha kan, nitni ẓran, ẓran d lekdeb, argaz-is yezmer ad yaɣ axxam. Ad truḥ imar-nni, tedda d urgaz-is, tiɣert ar tiɣert, ay anda tewweḍ, tiɣilt tettak-itt i tayeḍ. Ay argaz newweḍ-d, ad as-yini mazal, ay argaz newweḍ-d, ad as-yini xaṭi mazal, rju ciṭ. Armi yewweḍ, issers-itt dinna. Tenna-yas: "Aniwer?" Ini-as: "Ad ruḥeɣ", ini-as, "ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ciṭuḥ n tassemt akked ciṭ terbaɛt n weɣrum, ad nečč imensi." Tenna-yas: "Annect-agi akk n lqecc d nekk ara t-id-issersen, d nekk ara ten-yerren s amkan-nsen, ur tettɛawaneḍ ara." Ini-as: "Amek i txedmeḍ ṣṣbeḥ?" Tenna-yas: "Ṣṣbeḥ-agi ɛawnen-iyi lǧiran." Ini-as: "Aha tura ad ruḥeɣ", ini-as, "aya", ini-as, "atan am d-ceggɛeɣ yiwet n tmeṭṭut ad tt-xellṣeɣ. Nettat ad kem-yawen", ini-as, "aha tura kcem tura s axxam zwir, nekk aql-iyi-n." Yekker iruḥ yerwel. Yerwel, yuɣal-d ar s axxam-is, ar tzeqqa-nni-ines, nettat yeǧǧa-tt dinna. Tameṭṭut-nni tekmaṣṣa ad tettawi dderz. Lḥaṣul ad tesbuɣur, ad tessiɣrit, ciṭ kan akka tesla i ṣṣut. Ad d-isherhur deffir-s. Uuh! Dɣa tḍewwer-d. Twala-d taṛuḥanit-nni. Tekka-yas tubeqqa. Tenna-yas: "Yya." Tenna-yas: "Argaz-iw iceggeɛ-ikem-id ad yi-tɛawneḍ, ixelleṣ-ikem. Ha?" Tenna-yas: "Kemmini, tthahur dagi." Tenna-yas: "Aha, sellek iman-im." Taṛuḥanit-nni ur tefhim akk acu tt-yuɣen. S-teqqar: "Amek i yi-tewḥic ara? Tewwet-iyi-d." Jamais yella wi tt-iwten, ala win ara tewwet nettat, ay iɛeddan. Dɣa tɛawed, tɛawed, tɛemmer, yeɛni lǧehd-is, tesbedd lqedd-is, terrawen-d daɣen truḥanit-nni. Tinna, tabunniwt-nni tettekka-yas. Teṭṭef-itt-id seg uqerru-s. Nni-as: "I tura ad tɛeddiḍ ad txedmeḍ ccɣel-im neɣ xaṭi?" Nni-as: "Am qqareɣ argaz-iw ixelleṣ-ikem." Nni-as: "Nekkini acḥal wagguren-nni kan tetteɣ tassemt. Nni-as: "Kemmini yefka-yam idrimen." Tenna-as: "Ɛni ugiɣ-ten ad d-aɣeɣ yis-sen aksum?" Nni-as: "Yefka-yak-kem-id ad tɛawneḍ, ad tɛawneḍ." Tenna-as: "Yerna lḥess-im ur t-selleɣ ara, ɣelqet." Taṛuḥanit-nni tekmaṣṣa iman-nni tettergigi, ad tettɛemmir, tettarra tikaṣrunin ar daxel n texzant, ad testib. Tuɣal iman-nni s-teqqar: "Oh, amek akkagi tura tagi?" Tɛawed daɣen tejmeɛ ciṭ n lkuraǧ. Terrawen, tinna tettekka-yas. Tneɣd-itt, tneɣd-as aqerru-s, tenna-yas: "Tura," tenna-yas, "lukan ad kem-id-yaji nnefs." Tenna-yas: "Aha, sellek iman-im." Tenna-yas: "Aql-i ur sseɣ-kem." Terra ifassen-is ɣef wammas-is, tenna-yas: "Aha, sellek iman-im. Ah!" Tɛedda iman-nni taṛuḥanit-nni tugad-itt, qqaren. Iṛuḥaniyen ur ken-ɛniɣ, wigad yettaggaden yeɛni, ur ken-ɛniɣ, ccufeɛ-nwen, ccufeɛ-nwen, amek ad d-ffɣeɣ ɣur-wen? Dɣa tɛedda iman-nni taṛuḥanit-nni tewḥec. Ay qqaren wigad ad ten-yaggaden, d nitni i ten-ikkaten, mi tameṭṭut-agi ɣef wakken-nni ur tt-tugad ara, d nettat i tt-iwten, tuɣal d nettat ara tt-issexdamayen. Taṛuḥanit-nni ur teffiɣ ara fell-as ṭṭraf ufarsi-agi. Tekker tebɣa ad tennigusyi. Tenna-yas: "Sebbaɣ-kem a lxelq-agi." Teẓra même pas d acu-tt, ur tefhim ara est-ce que d ṣṣeḥ d amdan, tɣil d acu-tt, d lxelq nniḍen. Ur tɣil ara d amdan akkagi normal. Après tenna-yas: "Ihi baɣ-kem s Rebbi, ma ur d iyi-tenniḍ d acu-kem a lxelq-agi." Tenna-yas: "Ad iyi-tserrḥeḍ ad ruḥeɣ?" Tenna-yas: "Ad m-serrḥeɣ ad truḥeḍ? Ha?" Tenna-yas: "Nniɣ-am ur ɣani baṭel i d-tusiḍ ar dagi. Aha, sellek iman-im." Tenna-yas: "Sellek." Tenna-yas: "Atan mazal ttɛebga ɣef zzayla-nni. Ad nruḥ ad d-nsers ijeqduren-nni yeqqimen." Tenna-yas: "Yerna d kemm ara ten-id-yessersen." Tenna-yas: "Axaṭer kemm tettuxellaṣeḍ." Taṛuḥanit-nni meskint tcum ddeɛwa, semmumet, tenna-yas: "Awa tagi, mačči akk d lɛebd, ur tfehhem, ur tessefham." Dɣa tenna-yas, tnigusyi, tenna-yas: "Tura ma yella iṣaḥ-d ad ruḥeɣ," tenna-yas, "ad m-d-awiɣ taqellalt n lwiz." Tenna-yas: "Amek taqellalt n lwiz?" Ih, tenna-yas, ih. Tenna-yas: "Amek yeɛni?" Tenna-yas: "Kemmini ixelleṣ-ikem urgaz-iw, yefka-yam tadurut i wakken ad d-truḥeḍ i tɛawneḍ," tenna-yas, "kemm tesɛiḍ taqellalt n lwiz ad txeddmeḍ ɣer medden." Tenna-yas: "Ɛni tebɣiḍ leɛtab?" Tenna-yas: "Aha tura," tenna-yas, "wigi yexḍa-kem ccɣel." Tenna-yas: "Ini-yi-d kan, serrḥeɣ-am ad truḥeḍ, nekk ad m-d-awiɣ taqellalt n lwiz." Tenna-yas: "Xaṭi." Tenna-yas: "D lekdeb akk wawal-ik, ur t-ttamneɣ ara." Tenna-yas: "Ɛni ḥesbeḍ-iyi d taderwict?" Taṛuḥanit-nni tenna-yas: "A wi m-iḥkan, mačči kan d taderwict i tderwceḍ. Teẓriḍ d acu-yi?" Dɣa tenna-yas: "Rǧu ad ruḥeɣ ad m-d-awiɣ taqellalt-agi n lwiz." Truḥ tewwi-tt-id, tuɣal-d. Dqiqa. Dɣa tefka-yas-tt-id s afus-is, tinna tmuqel-itt, teddem-d sdaxel tidurutin-nni n lwiz. S-teqqar: "Wala ṣṣeḥ d lwiz." S-teqqar: "Amek yeɛni? Ur fhimeɣ ara." S-teqqar: "Mačči armi tfehmeḍ." S-teqqar: "Ini-yi-d kan, ruḥ serrḥeɣ-am. Nekk ad ruḥeɣ. Ad m-d-ǧǧeɣ taqellalt-agi n lwiz." Tenna-yas: "Tenna-yas: Ad m-d-iniɣ kan awal-agi." Tenna-yas: "Ini-yi-t-id kan, ad teẓreḍ." Tenna-yas: "Ruḥ serrḥeɣ-am." Texdem akk, taṛuḥanit-nni tufeg, ulac-itt. Teǧǧa-d axxam-nni, truḥ. Terna teǧǧa-yas-d lwiz. Argaz-is yerǧa armi d azekka-yinna, tban-d tafat, yuɣal-d ad d-ileḥḥu s leɛqel, ad d-ileḥḥu s leɛqel, am Mḥend Uccen, ad d-issemḥas. Awah! Ad d-israḥ ay ccyaḍ, ad d-israḥ ay aksum. Yir agna tteffɣen, tameṭṭut-is ad tettcanti, lḥaṣul, ad tettɣenni. Dɣa yekcem-d, as-iqqar: "Ur kem-yuɣ wara?" As-teqqar: "Ih, anda akka teddiḍ ay argaz?" Tenna-yas: "Tameɛwajut-nni akken i yi-tceggɛeḍ iḍelli." Tenna-yas: "Ǧǧeɣ-ak-in ɛni tɛawen-iyi, mačči d nekkini i ixedmen akk ccɣel-nni weḥd-i." As-iqqar: "Anta akka tagi m-tceggeɛ? Ceggɛeɣ-am-d." As-teqqar: "Ih, tameṭṭut-nni n yiḍelli." Ih, ccɣel ifhem-d belli d taṛuḥanit-nni i d-iffɣen ɣer ɣur-s. As-iqqar: "Ih, tɛawen-iyi, tɛawen-ikem ihi." As-teqqar: "Acu tɛawen-iyi ula d keččini?" As-iqqar: "Tesmuhbuc fell-i." As-iqqar, as-teqqar: "Tettsuɣu akk dagi fell-i." As-teqqar: "Xellṣeɣ-tt, wteɣ-tt." As-iqqar: "Tewteḍ-tt?" As-teqqar: "Wteɣ-tt." As-teqqar: "Tuɣal am ɛni ad teqqar, ma yella tserrḥeḍ-iyi ad ruḥeɣ, ad m-d-awiɣ taqellalt n lwiz." As-teqqar: "Acu kan, ur fhimeɣ akk nekkini tagi, amek akka ad txeddem ar lɣaci, nettat tesɛa taqellalt n lwiz." Ih, ini-as: "Tewwim taqellalt n lwiz." Ini-as: "I lqeḍyan-agi akk, aksum-agi akk, ad tessewwayeḍ akk, ansi m-d-ikka?" Tenna-yas: "Si lwiz-nni i yi-d-tewwi tṛuḥanit asmi kkiɣ-awen deg wawal. Tameṭṭut-nni akken i yi-d-tceggɛeḍ iḍelli, nettat ur tefhim ara belli d taṛuḥanit." Mi s-tɛerḍeɣ-d akk lǧiran-ik ad fṭren ass-agi ɣer ɣur-neɣ. Dɣa tewwi-yas-d iman-nni taqellalt-nni, tessenɛet-as-tt-id, tenna-yas: "Attah." Dɣa yeṭṭef-itt iman-nni deg ufus-is, yenna-yas: "Allah, Allah a Ṛebbi." Yenna-yas: "Deg mi k-qqaren bu nniya, ma ur yerbiḥ, ad yeslek." Yenna-yas: "Kemmini trebḥeḍ, terniḍ tselkeḍ." Yenna-yas: "Yuɛa-yak-m Ṛebbi deg uqerruy-iw." Ameɛna daɣen mačči kifkif. Tikkelt-agi tesɛa taqellalt n lwiz, xas yeɛni d tabunniwt uẓay akk anda tella, ameɛna tikkelt-agi daɣen atan tesserbeḥ-it. Ihi, ay atmaten, ssarameɣ teɛǧeb-awen ciṭuḥ-agi tmacahut. Tamacahut-iw lwad lwad, wwiɣ-tt-id i warrac n lejwad, ixeddaɛen, ad ten-yexdeɛ Ṛebbi, nekni ad ɣ-yemneɛ Ṛebbi.